Паддзахадон ансамбль Алан-ыл Аланы бӕстыхайыл цӕуы ӕнусӕрдӕг чысыл цухӕй. Бындуронӕй цалцӕггонд никуы уыд. Артистты репетицитӕ арӕх цыдысты зынвадат уавӕрты. Ныр объектмӕ бавнӕлдтой бындуронӕй. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ фӕуыдзысты ноябры. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Цалынмӕ кусджытӕ иутӕ пъолтӕ ӕвӕрынц, уӕдмӕ иннӕтӕ ивынц бӕстыхайы сӕр. Архайынц ын ӕрлӕугӕйӕ. Цалцӕг райдыдта апрелы. Ныртӕккӕ бавнӕлдтой мидӕггаг куыстытӕм. В ближайшее время мы планируем провести этот ремонт по отопительной системе, по замене отопительной системы. Меняются полы, будем выкладывать полы плиткой. Также фасад нами будет заново заштукатурен. Ансамбль Аланы бӕстыхайыл цӕуы фӕндзай азы бӕрц. Бындурон цалцӕг дзы никуы уыд. Ӕнӕуӕлдӕф сыгъдӕггӕнӕн системӕ ӕмӕ химӕзилӕн уаттӕй архайын зын у. Бӕстыхай ног кӕнынц артисты фӕндтӕ хынцгӕйӕ. Вентиляция будет, кондиционеры современные будут. Там это самые раздевалки шире сделали, потолки выше сделали, окна шире стали. Здесь дышать невозможно было танцорам. В этом большом зале, вот когда работает 45 человек одновременно, они выдыхались, они просто выбегали из зала и дышали в коридорах. Открывали окна, и то не помогало. То дождь, то снег, холодно постоянно было. Никаких абсолютно условий не было. Куыстытӕ цӕуынц нысангонд рӕстӕгӕй раздӕр. Ансамблы ис 180 адӕймаджы, уыдонӕй 80 сфӕлдыстадон къорды уӕнгтӕ. Ныртӕккӕ уал архайынц ӕндӕр ран. Ноябры та ӕрбаздӕхдзысты сӕхи ног ӕмӕ райдзаст бӕстыхаймӕ. Дзӕдзойты Фатимӕ, Томайты Алана, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.